Job bung 38. Toupan Job a dawng. Huchiin Toupan pingpei akipanin Job a dawnga, hichiin a chi: Theihna bei thute a thuhilh hihmial hiai kua ahia? Kipasalsakin tuin na kawng gak inla, hon dong ding ka hi, ka kianga na gen ding ahi. Lei kingaknate ka koih laiin nang koiah na om a? Genin. Theihsiamna nei na hihleh, a tehnate kua bawl ahia? Thei na hihleh, a tunga tehna khau kua zan ahia? A nuai suangphumte kua phum ahia? Huai ninga suang kua koih ahia? Zingsang aksiten la a sak khawm ua, Pathian tapate tengteng kipaka a kikou lai un. Ahihkeileh kuan kongkhaktein tuipite a khak binga, gil akipan hong pawtkhia banga hong puahkhiak laiin? Huaia puansilh meipi leh khomial bikbek, huai adinga tuamna puan ka bawla, huai adinga thupiak bawla, kalhnate leh kongkhakte koiha. Hiai tana hong pai ding, himahleh a ban hilouin ka chi a, hiai laiah a kiuangsak, na tui kihawtte khawlsakin a om ding uh, ka chih laiin. Na nite a kipat nungsiah zingsang thu na piain, phalvak a muh theih dingin na bawlta hia? Lei tawpnate a mat theihna, huai akipana gilou sinkhiak a hihtheihna dingin, chiamtehna nuaia tungman lei bangin mel a kikhenga, puansilh bangin thil tengteng zeneiin a dingkhia hi. Gilou akipana khovak uh lettangsak ahi a, a ban liksang un uh a kitan uhi. Tuipi nak sungah na lutta hia? Ahihkeileh tui thuk tawpah na paita hia? Sihna kongpite na kiangah taklatin a omta hia? Ahihkeileh sihna limliap kongpite na muta hia? Leitung zatdan na theisiamta hia? Puangkhiain hiai na theih leh, khovak tenna zotna lampi koia a om a? Huan khomial omna mun koisan ahia? Huchiin gamgi tana na tonpih theih a, huaia inn tana lampite na theihna dingin. Thei mah ni teh maw, huai laia piangta hi ding hi china, na nite a tam mahmah ngala. Vuk koihkhawmna ah na lut ngei hia? Ahihkeileh gial koihkhawmna na muta hia? Huai buaina hun ading leh kidou leh kisat ni ading dia ka koih kholhte. Bang lampi ah ahia khovak a kikhen hiam, leitunga suahlam huih a dalhzak? Kuan ahia tui tampi luanna dinga tuilam khuaka, kekkia adia lampi sial? Mihing omlouhna mun gam tunga vuah zusak dingin, mihing omlouhna gamdai tungah. Lei kisia leh segawpsa lungkimsak ding, loupa hinglou nou khangkhesak ding. Vuahin pa a nei hia? Ahihkeileh daitui takten kua suan ahia? Kua gil akipana tui khal hong pai ahia? Van daitui khal ngou kua suahsak ahia? Suang bangin tuite a taka, tui thuk maite a khal hi. Siguk khaute na hihkhawm thei hia? Zuhei suktun khaute na phel thei hia? Ama hunbi ah aksi lamvaka chiamtehnate na pi khe thei hia? Ahihleh zangkhua leh tate na pi thei hia? Van thupiakte na thei hia? Huai lalna lei ah na dingkhesak thei diam? Nang tui tampi in a khuk theihna dingin meipi kiangah aw na suah thei diam? Amau kiangah, hiai ah om ung, chi a, a paikhiak theihna ding un khophiate na sawlkhe thei ahia? Sunggil lam ah pilna kuan a koih a, ahihkeileh lungsim kiangah kuan theihsiamna a pia a? Pilna in kuan meipite a sim thei dia? Van tui thawlte kuan a bokhe thei dia? A lompi a leivui a luan a, a sakte a kimat khawm ngiungiau lai un. Humpinelkai adingin samat na betsak ding hia? Ahihkeileh humpinelkai noute gilkial na hihdam ding hia? A kua ua, a boh ua, buk dinga a bukna mun ua a om nilouh lai un. Va-ak adinga an kuan pia ahia? A noute Pathian kiang a kikou a, an duh man a, a vakvak lai un.